dagiti tagabo ken dagiti apo. Dakay a tagabo, agtulnog kayo as ipapasnak kadagiti apoyo, kat agraem kayo kadakwada. Aramidin ni daytoy a naimpuswan, akasla ni Kristo ti pagseserbyan niyo. Ngarod kas tagabo, aramidin yu as iraragsak dagiti trabaho yu, akasla ti apo ti pagseserbyan yu, asaan ket adagiti apo yu. Tagabo ka man wenno siwawaya, masiguradom agunggunaan to ti apo ti tunggal tao iti naimbag nga aramid na. Da kayo nga apo, kastamat kumati umno a panakilangan yu kadagiti tagabo yu. Isardang yon abot-bot ngan ida. Laglagipon yu ada kayo kadagiti tagabo yu, agpapada kayo nga agserserbi iti maymaysa nga apo sa dilangit nga awan ti idumduman na. Thank you! God bless us all. Thank you for watching.